La Pinpur along nangpi-an ke havar amei atum nangpi ateng pen kachingki aphan bor-i ponpo. Lapen ningkan esek Karbi Riso Nimso Rong Aje havar amei atum laso kipi pon aphan tangka poisa kaduri do, lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen budget along kuti isi moning pen kethap ponpo. Lapen ahavar tin lakh thom thom Karbi Anglong Autonomous Council pen pi ponpo. Lapen ke tiripi atum aphan ke neli kuti isi thap ponlo, lapen state government pen ta kuti thom pi ponlo, lapen kuti pi dolo hala. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an Karbi pulote nangli ri neli ri ta isivet. Lasi neli kachiningri abang ke party dhorom song chejongje pin pen eklaivet si Karbi Riso Nimso Rong Aje abang talon rapet nangji pusi neli Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta kachiningri. Laso avam message si. Sir, la Rongkhang havar amei atum Riso Nimso katalonji aphan adim Pinpur alo nangpilo, komantu lam pachun. Lapen la sport complex abang memorial. Lasi la tame chuning ga chuta di. Ephan Pinpur along nangpilo. Lasi laso kapachani aphan.